Ургъая Махачкала, Абхана Хайрар хӀурматлу дишар, Дагъистан радиони эфири агъулчалан передача хучучая. Микрофон ди Каев Хаджи Алхасови, пультуна Зайнаб Вахабова. Ахиран хабарат Чайчин Хебалиев, Ян выпуск ди Аев, совещание рихас, выставка рихас, спорт рихас, ва сарамиштин кура рихас, Ахел, гури хасра, амет рихасра Каев Каяхилдим. Валайтин Хакел Владимир Васильева Республикин строителарис ва отраслин зехмет кешарис чепин кезбин хаяг мубарака къуни строительство агаямидин мубаракдин кеже яан яганис республики кучур къуна учи маишата хайди отрасли яқу агзурна яқу барш журбажур идара расад хуна миса барш химцур агзур инсан ди каракая гиллас рагари строителари республики валовой продуктин ерхи пайнон сапайрайцай бюджетисти хамишти халами отрасли Дагъустан дис хари маишатари отрасли қай бихем معناه دي экономики асаси отрасли и غузуная идегуна мубарак қая жала строителарис гесбе хая ва мурада қая гурис варис жанди сағламел отрасли айде четин суалар хал дахунди курар вақтунан тари идегуна умуд қихая строителари вас чипи маишатар сафтис рахуттур фуна қара мафаат ки жамаатис давама қас аттур қасипуна а правительстве учин багвас гурис учил руқайде кумак еси Агая Васильева. Хамиштин мубарака къуни валайтин хакилди спорти чипи умра хайди касара кесби хаягас учин ва правительствин багуас миди спортсменарис спортин зихмет кешарис ва ми карди қай алақа хантари жанди сағламелар ва дуйхат судахан ижвелар мурада къуним. Республики МЧС ха управлении Республики Чарасуз авхала тарвес адатха на противопожарный хата сузвел кормиша қайде комиссин нубат алда заседание хуни правительствен председатель ден заместитель Рамазан Джафарован хелики завал хуттари гуруас аралди атюнайде суал ми ягари Ахтынский, Дакузпаринский ва Рутульский районари қалин уаларугуна суэллери рақарна токдин стулбар файшуна жамаатар яак ярак хундай илгу бақаси маълума қая инсанари чипис микардикес хата кет тархуна адава пуна зарар кет тархуна адава жамаатари хулар муқарисра гилласра гайри районари хакелари ицайде маълуматарилди хибудура районари инсанари суркайде утаттин сурсатра дарманара ая gerek хучира пуна кандиамев чарасузди gerek вилдис МЧС вертолет рагузная хазурди микурар кида гургуни совещание завал хуттар рақари натукдин линирин чирхунди муқар бақас микар иша қас лазим саниатари қас техники қас ва сарамишти махалатарис лазим задари қас Гадиони совещанил завал хуттари Бабаюртовский на Кезлярский районари ра терек лицун хет қалин кубас асуллу авхалтари қасра Рамазан Джафарова джала микурари қай алақайде авхалатар тайна қубан хаб таалуқ идарарин кудитларис келифа юқпан журбашур курара табшурмиша қунем. Межведомственный комиссии на реда къуни дербендин базарар ахтар мишақуни рынкари закони қайди духинди курар айчуба матлаб фай комиссин даста иштаракуни валайти МЧСдин хайкел Нариман Кази Ахмадов республикин табиаттин экологин министр Набиулла Карачаев Роспотребнадзордин Россельхоздин налоговой службарин ва аме ҳамиштин базарари маишатар тааллуқ идарарин вакилар муриқа рейдуна хуни шаҳрдин хайкел Энрик Муслимовра базарари аятари қай комиссин членер гургуни бихем суз курар бихем куба хаз пожарный хата суз велди хаз налог карзавала куба хаз васара хамиштен курари хаз. Инспекция Киркубан хаб комиссин членари шаҳардин администрация микарарис бахша унде совещание рафайшуни маълума қая дербенди ачмиша унаеде базарари артухан нарушенер адавапуна ичира рынкари директорис комиссин членари совещанил тапшурмиша уни джала жикинди бихем суз курар таади халди бихем асқударк пуна иркурала қая амишти маишатар межведомственный комиссии сачгудити правительстве тапшурмиша уна хасаюрти рафайшуна ай. Машук 2018 гайде жехиларин форум лилди ушуная Дагыстандин делегациян членар нақ поддержка добровольческих инициатива гайде сесил иштаракуни мих завал хутар гургуни Северокавказский федеральный округди валаятари волонтерские движения калина кубахас ва микардис кумак гайде направление риказ чипин предложениер фай выступата унимисал Дагыстандин делегатарам. Каспийский حلقاي سرحتاي دي عفدر حكمترين عرساتين إيران دين أذربيجان دين كازاخستان دين وتركمينين حاكلار хучаркуни удияга хулин правовой статус тайна кубан бадала встреча уч ушуни Казахстан дин Актава гайды шахарди معلومة عفد пусамити лакунди маслихатарилас кулерди уни пуна Русатин багвас президент Владимир Путина Азербайджан дин президент Ильхам Алиева Туркменин президент Курбангулы Берди Мухаммадова Казахстан дин президент Нурсултан Назарбаева ва Ирандин президент Хасан Роухани. قارا معلومة قاية سامت لقوند مسلحة تركيسات كسب حليل سرا سا حكمتنا ديوين فلوت رصاص اختيار دايبي هميشتكو على مسلحة قوند عفو حكمة الصغاري سرا سا حكمة وسرمي چيپين ديوين فلوت خاص دوا إيركورا لقاية سچغوديه جالبري معلوماترين سредствари خبر عتي خنا كازاخستان ديس مسا كسب حليل أمريكين بازار أشمش عسكندي آغاي مههل سامت كيركوبان خاب ميكارديس روچين جواب جيكينيم. Республикин жилищный инспекция хакил Али Джабраилова Каспийский училди арзадин житлер айдохлар проверка он специалистерин комиссар кайшуна инспекцисти один де арзай жилцари ликина ай чабайдохлар сабихем проблема айрапуна шахардин администрация ми кардиз диқат саяда опуна хотур миса Джабраилов сарахамиштин бихемсуз курар пара айдохлар исра обход киркубан хаб миде джала михлар курмиша кайды жилищный управление хаттарис бихемсуз курар тайд халди бихема қас алучпуна тапшур мишақунем. Дагыстанди ҳукумати университети хура студентарис Китайдин чал харақас ачмиша қунайде курсари стажировка файшуни маишат уч эрхит пу илдилас исуд пу августилдид ханушуни ами вақтуна арай ай студентари чипин Китай чалалдин ғурубан уставел вартақуни маълума қая мурисми программа хучур қунакили ахас Китайдин ХБ ағайди шаҳардин педагогический университети маалим Янг еме ағати кумага қуни пунам. Дагыстанди лайыклы артистка Брулият Ибрагимова кинапына معلومة قايا همي كرديس بخش غنا ولايتي من كولتوري артистки بخش غندي памятный معيشة ترخص مسلعة غنايا. Спорти خاص. Республики ягмиша унди аку физкультурни кари бахша унди ягани қитуна нақ Дербенский районди хазарагайди хари пляжин волейболди асбахсар куни маълума гайсат пумуқ мисал пин халқалан белый домагайди гуру фацуни пуна отпу Карл Марксан салхузарин участокагайди гуруҳи хибут пуфра хазар харин хазарага гуруҳи меҳе ҳурметлулдишар ҳамиштин хабарарай иа хе республики ҳамисал диа выпускир куая иркурал айгючес хазурақуни редактор Ҳажи Алхасабана звукооператор Зайнаб Вахабоваи. Чоқ сол баркаллах челхеб лихубаай чун жала Аллах ди учи харай.